Kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu fakaʻofoʻofa atu mei heʻetau letiō 87.5 FM mei he Vikilani House ʻi loto Nukuʻalofa. Kae talaange muʻa ke fakahoko atu e polokalama fakamafola makehe mei he Falelotu Saione ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Falelotu Senituli. Ko e pongipongi Sāpate eni, ko hono 5 eni ʻo Mē, 2024, pea ko e fuofua Sāpate eni ʻo e māhina ʻoku taku ko e māhina ʻo e fāmili. Ko e tuʻunga e polokalama ko ʻetau fiefia ʻi heʻetau kau mai ki he kātoanga faka-Mē ʻa e fānau lautohi faka-Sāpate ʻo e Falelotu Senituli ʻi Nukuʻalofa. Ko e tangata malanga ʻo e ʻaho ko Faifekau Pōhahau Palu, Faifekau Pule ʻo e Vāhenga Tongatapu. Ko e kaveinga foki ʻo e māhina, ko e tauʻatāina ke lotu mo Kalisitiane fāmili kotoa pē. Ko e pule mo e tokoni ʻi he lautohi faka-Sāpate, ʻoku ʻi ai e kau fakafofonga mei he ongo kolonia fakatouʻosi, Kolofoʻou pea mo Kolomotuʻa. Ko Kolofoʻou, ko e pule mo e tokoni lautohi faka-Sāpate ko Melaia Tuʻipulotu, pea tokoni kia Suliana V. Pea mei Kolomotuʻa ko ʻAisake ʻUnga, pea tokoni kia ʻEnisi Metui Maea. Ko e sekelitali mo e tokoni mei Kolofoʻou ko Naitingi Mapukava pea mo Seini Fifita, pea mei Kolomotuʻa ko ʻEma Lōpini Maea pea mo ʻIlaivaha Tōvehi. Ko e ongo ʻinisipēkita lautohi faka-Sāpate ko Mafi ʻUlakai pea mo Taulotofonua Mafileʻo. ʻI he hiva ko ia ʻa e fānau lautohi faka-Sāpate, ko e faihiva ko Limueli Lātūʻila, pea ko e tokoni ko Solomone Piutau. Te tau vakai ki he kakano mo e hokohoko ko ia ʻa ʻetau polokalama, ko e Hū Mai ʻEiki, ʻe fakahoko ia he lautohi faka-Sāpate pea mo e Siasi. Ko e tangata malanga ʻoku ou laveʻi atu ko Faifekau Pōhahau Palu, ko ia te ne fakahoko e ui ki he lotu. Ko e himi ʻuluaki, himi 422. ʻE meʻa ai Her Royal Highness Princess Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, pea pehē foki Her Royal Highness Princess ʻEliana Nanasipauʻu Tukuʻaho. Pea hoko atu ki he lotu, fakahoko pē ia he tangata malanga, Faifekau Pōhahau Palu. Ko e lotu ʻEiki, ʻe fakahoko pē ia he lautohi faka-Sāpate pea mo e Siasi. Ko e Saame ʻo e ʻaho, Saame 98, veesi 1 ki he 9. ʻE fakahoko ia ʻe Florence Mapukava, ko Leleihua Lanivia, Mikaela Takataka, Melelina Lavakeiʻaho. Pea pehē kia ʻOnevao Tuʻipulotu. Hoko leva ki he hiva fakafetaʻi, fakahoko pē ia he lautohi faka-Sāpate, pea pehē ki he Siasi. Ko e konga tohi hoko, Tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, vahe 10, veesi 44 ki he 48. ʻE fakahoko atu ia ʻe ʻOlivia Filipine Toli, ko Gina Fei Tuʻitavake, pea mo Meleane Vilingia Koloa. Ko e ʻIpiseli ʻa Sione vahe 5 veesi 1 ki he 6. ʻE fakahoko atu ia ʻe ʻAiteni ʻAso, Deborah Palu, pea mo ʻIsimeʻeli Ratulotolo. Hoko atu ki he Sione vahe 15 veesi 9 ki he 17. ʻI he kaveinga ko e ʻofa fakaeʻatamai. ʻE fakahoko atu ia ʻe Tuʻipulotu Manu, Pelenaise Lolohea, Nancy Faʻasilea, ʻIleini ʻUlakai, Fiona Mapukava, Senifa Tafea, Meleane Fakateli, Rodney Pōlelei, ko e pehē kia Wilson Mapukava. ʻE fakahoko leva he setuata Pita Tangataotonga V ʻa e ngaahi fanongonongo mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e Siasi. Hoko atu ki he lī paʻanga maʻa e Lautohi Faka-Sāpate, fakahoko pē ʻe he ongo sekelitali. Ko e himi hono ua, himi 691. Ko e himi ʻe fakahoko atu ia ʻe Fetutuki Ulakai, ko Heu Feʻiloaki, Henry Mapukava, Tuʻi ʻUtuloa V, ko Semisi Ulakai, ʻisa ko Semisi ʻUluaki, pea hoko atu kia Poʻuli Lātūʻila. Fakahoko leva he faifekau ʻa ʻetau malanga ʻa e ʻaho, Faifekau Pōhahau Palu. Ko e himi 555. ʻE fakahoko atu ia ʻe Setaleki Kaveinga Havea, Sierra Brian Fonua, Manavahaetau Hōlani ʻAholelei, pea mo Mele Lilieta ʻEukaliti. Pea toki fakahoko leva e kelesi he tangata malanga. Kae ʻumaʻā e hiva tutuku ʻa e Lautohi Faka-Sāpate. Ko ia leva pea mo e konga hono ua ia e polokalama ʻa e ʻaho, ʻe toki fakahoko atu ia ʻi he houa hoʻatā efiafi ʻo e ʻaho ni, ʻi he ʻuhinga ko e fuʻu tokolahi pē nai ʻa ʻetau fānau ʻi he Lautohi Faka-Sāpate, ʻa ia ko ia ʻoku mou meaʻi ko e kāingalotu eni ʻo Kolofoʻou pea mo Kolomotuʻa. ʻOku ʻi heni ia ʻi Saione. Pea kuo pau pē ke vahevahe ʻa e taimi he ʻaho ni ke fakahoko kakato ʻa e polokalama ko ia ʻa e fānau Lautohi Faka-Sāpate. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki mo e fakatauange ʻoku tau felōngoaki lelei pē ʻi he fakamafola e ʻaho, hangē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai ʻi heʻetau peesi ʻi he Facebook. Pea kuo tau autaki lelei mai ki he Sāpate Fakamē, ʻoku toe ʻiloa pē ko e White Sunday. ʻO hangē ko e teuteu fakaʻofoʻofa ko eni ʻoku mou meʻa mai ki ai ʻi he Facebook, ʻikai ke ngata pē heʻetau fononga ʻi heʻetau letiō, 87.5 FM, ʻoku tau toe kau fakataha foki ʻi he Facebook, ʻi he fakamafola ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻA e teuteu ʻetau fānau, teunga hina, fakaʻofoʻofa honau ngaahi teuteu. Pea ʻoku ou tui ko e polokalama ko eni fakahoko pē ia ʻi he meimei lahi taha e ngaahi fungavaka ʻo e lotu faka-Kalisitiane ʻi heni ia, ʻi he ʻOtu Felenite, ʻo tatau pē ʻa e kotoa e ngaahi vahefonua. Ka ʻoku tau fiefia, ko ia ko e kau mai ʻa e 87.5 FM ki he polokalama ko eni mei he falelotu Senituli mei Saione. ʻOku ou laveʻi atu ʻi he polokalama, meʻa heni ʻa e ongo tamaiki, Her Royal Highness Princess Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, kae ʻumaʻā Princess ʻEliana Nanasipauʻu Tukuʻaho ʻi he polokalama. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e ngaahi fofonga, hangē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai ʻi heʻetau fakamafola, ko e kau muli. ʻOku laveʻi pē ko e niʻihi ko eni ʻoku nau ngāue pē ʻi he ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi. Ka ko ʻetau polokalama ia, ʻoku ʻikai ke ke lava ki ha maʻunga kelesi ʻi he pongipongi ni. Hāʻele ā ʻena ʻafifio ʻa e polokalama ko ia ʻa e ʻaho. Ko ʻEne ʻAfio Tupou Ono kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, pea pehē kia Prince Tāufaʻāhau. Meʻa mai ʻa e ongo tamaiki ki hona meʻaʻanga kae teuteu ke fakahoko ʻetau polokalama ʻa e ʻaho ni. Princess Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho kae ʻumaʻā Princess ʻEliana Nanasipauʻu Tukuʻaho. Meʻa foki heni pea mo e Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. ʻOku kumi ʻe he ʻEiki ʻa e fānau maʻana ʻoku taau kinautolu ke fai ha lakanga. Pea tuʻu ʻene tohia homou hingoa ʻa e koloa kanokato ʻa e ʻEiki Sihova. Kau tamaiki, kau tamaiki, mou omi kei maʻa, teʻeki ʻilo ʻuli pe ʻilo kaihaʻa. Pea tuʻu ʻene tohia homou hingoa ʻa e koloa kanokato ʻa e ʻEiki Sihova. Ke tau lotu. Hō mai ʻa e ʻAfiona, pea mau moʻui ai. Ke fonu ʻofa homau loto, ko hoʻo fekau ke fai. ʻOku mau kole eni ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ke tau kamata ʻaki e malanga ʻo e pongipongi ni, ko hono 422 ʻo e himi, 422, kātaki ke tau hiva. Haʻu tamaiki, haʻu ʻo tukupā, ʻoku maʻu ʻa hēvani ʻi he faingataʻa. ʻOua, ʻoua te mo loto siʻi, ko e ʻEiki ʻo e tau te ne tokoniʻi. Laka, laka, ʻoua ʻe ilifia, laka, hiva, hiva fiefia. Haʻu tamaiki, haʻu tukupā, ko e fuka ʻoku tuʻu, ko e taʻataʻa. ʻOua, ʻoua, sio ki māmani, pe tokanga ki he lau kākā ʻa Sētane. Laka, laka, ʻoua ʻe ilifia. Haʻu tamaiki, haʻu tukupā, ʻoku ʻi ai ha fili ʻoku tau ke mou tā. ʻOua ʻe lau pē, ko e siʻi au, ʻe tangane mai ʻa langi, ʻalu ki he tau. Veesi fakaʻosi. Haʻu tamaiki, haʻu tukupā, hoʻomou ʻofa ki he tau, haʻu ʻo fakahā. Pae, pae, tete matemuʻa, ʻe ʻikai te u kalo ʻi he ngāue ʻa e ʻOtua. Laka, laka, ʻoua ʻe ilifia, laka hiva, hiva fiefia. Kole ke mou meʻa pē ʻi ʻolunga ke tau fai ʻa e Siupilate, ka tau lau fakataha ʻa e Siupilate. Tau lau. Mou mavava ki he ʻOtua ē, ʻa e ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻaki ʻa e fiefia. Hū ki hono ʻao mo e kaikaila. ʻE, ke mou ʻilo muʻa, ko Sihova pē ko e ʻOtua. Ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ʻoku ʻoʻona. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻoku ne fafanga. Mou hū hono ngaahi matapā he fakafetaʻi. Hū hono ngaahi lotoʻā mo hono hivaʻi. ʻIo, mou sani pē ia, fakamālō ki hono huafa. He ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea tuʻu maʻu ʻene fuakava ki he toʻutangata mo e toʻutangata. Kolōlia ki he Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Hangē ko ia ʻi muʻa, ʻoku kei fai ni, pea ʻe pehē ai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Ke tau fai ʻa e lotu maʻu kelesi. ʻE Sihova, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ko e ʻOtua Māfimafi mo e taʻengata, ʻa e ʻAfiona kuo ke ʻomi moʻui ʻa kimautolu ki he kamataʻanga ʻo e ʻaho ni. Ke ke maluʻi maʻu ai pē ʻa kimautolu ʻaki ho māfimafi. Pea ke tuku mai ke ʻoua te mau tō ki ha angahala he ʻaho ni, pe ʻoho ki ha tuʻutāmaki. Ka ke taki tonu ʻemau ngaahi meʻa ʻe hoʻo pule, ke mau fai maʻu ai pē ʻa e meʻa ʻoku hā totonu ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e Saame fakafetaʻi ʻe lau maʻa kitautolu he pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei hono 98 ʻo e ngaahi Saame. ʻA ia te mau kamata lau mei hono ʻuluaki ʻo e veesi ʻo tuku ki hono hiva. Saame 98, ko e ʻOtua, ko e pule ʻo māmani. Ke tau fai pē ʻi he founga angamaheni. Hiva kia Sihova ē ʻaki ʻa e hiva foʻou, he ko e koto fakaofo ʻene ngāue. Ko hono toʻukupu toʻomataʻu mo hono nima tāpuhā, kuo ne maʻu ʻa e fakamoʻui maʻana. Kuo ne manatu ke fai ki he fale ʻo ʻIsileli ʻa e meesi mo e fakamoʻoni lea, ke mamata ʻe he ngaahi ngataʻanga ʻo māmani ki he fakamoʻui ʻa hotau ʻOtua. Tā kia Sihova ʻaki ʻa e haʻape, fai ʻaki ʻa e haʻape mo e lea ʻo e saame. Ke ʻuʻulu ʻa e tahi mo hono fuʻu fonua, ʻa māmani mo hono kau nofoʻanga. Ke tau lau fakaʻosi ta. ʻI he ʻao ʻo Sihova he ʻoku ne haʻu na ke fakamaau ʻa e fonua. Te ne fai ki he totonu ʻene fakamaau ʻa māmani, pea te ne fai ki he ngaahi faʻahinga ʻo e ʻikai pikoʻi. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki lēsoni ʻo e ouau fakamē ʻo e pongipongi ni, ʻoku hā ia ʻi he tohi Ngāue ʻa e ʻAposetolo, vahe 10, veesi 44 ki he 48. Ngāue vahe 10, veesi 44 ki he 48. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. Lolotonga kei lea kia Pita ʻa e ngaahi meʻa ko ia, naʻe hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu kotoa pē naʻe fanongo ki he fakamatala. Pea ko kinautolu ʻa e faʻahinga kamu naʻe tui, ʻa ia kuo nau ʻomi mo Pita, naʻa nau fakatumutumu, koeʻuhi ko e huaʻi ki he Senitaile foki ʻa e meʻaʻofa ko e Laumālie Māʻoniʻoni. He naʻa nau fanongo foki kiate kinautolu ʻoku nau lea ʻaki ʻa e ngaahi lea kehekehe mo fakahikihiki ʻa e ʻOtua. Toki lea ange ʻa Pita, Ko hai ʻe kaunga ke taʻofi ʻa e vai, ke ʻoua ʻe papitaiso ʻa kinautolu na, ka kuo nau maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tatau tofu pē mo kitautolu? Pea ne fekau ke papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e ʻEiki, pea nau kole ange ke nofo siʻi hifo pē mo kinautolu. ʻĒmeni. faihiva, kae ʻumaʻā e ongo pule lautohi, kae pehē ki he fānau lautohi, he hiva fakalāngilangi ʻOtua he pongipongi ni. Teʻeki ke fai e taʻu 100 ʻo e konifelenisi ki hono kau hiva, kuo tau ʻosi fika ʻuluaki kitautolu ʻi he tokolahi taha ʻo ha kau hiva ʻi he falelotu Senituli. Kau hiva pē taha. Fakamālō lahi atu ʻaupito mo e fakatauange pē ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki ʻi he hoko atu ʻa e fononga, pea mo e fakalāngilangi ʻOtua. Mālō. Ko e lēsoni hono ua ki he ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni, ʻoku hā ia he ʻuluaki ʻipiseli ʻa Sione, vahe 5, veesi 1 ki he 6. ʻUluaki Sione, vahe 5, veesi 1 ki he 6. Ko ia kotoa pē ʻoku tui ko e Mīsaia ʻa Sīsū, kuo fanauʻi mei he ʻOtua. Pea ko ia kotoa pē ʻoku ʻofa kiate ia naʻe fanauʻi, ʻoku ne ʻofa foki kiate ia kuo fanauʻi mei heʻene ʻAfio. Ko e meʻa ko eni ʻoku tau ʻilo ai ʻoku tau ʻofa ki he fānau ʻa e ʻOtua, ʻo ka tau ka ʻofa ki he ʻOtua mo fai ki heʻene ngaahi tuʻutuʻuni. Ko eni ʻa e ʻofa ki he ʻOtua, ʻa ʻetau tauhi ki heʻene ngaahi tuʻutuʻuni. Pea ʻoku ʻikai ke fakamafasia ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, koeʻuhi ko ia kotoa pē kuo fanauʻi mei he ʻOtua ʻoku ne ikuna māmani. Pea ko eni ʻa e foʻi ikuna naʻa ne ikuna māmani, ʻa ʻetau tui. Ko hai ia ʻoku ikuna ʻa māmani? ʻIkai ko ia naʻe tui ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua? Ko eni ia ʻa e tokotaha naʻe fou mai ʻi he vai mo e taʻataʻa, ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo ʻikai pē ʻi he vai, ka ʻi he vai mo e taʻataʻa foki. ʻĒmeni. Kosipeli hono hiki tohi ʻe Sione, 15 ʻo e vahe, te mau kamata lau mei hono 9 ʻo e veesi ki hono 17. Sione vahe 15, veesi 9 ki he 17. Ko e ʻofa fakaetamai. Hangē ko e ʻofaʻi au ʻe he Tamai, kuo u pehē ʻeku ʻofaʻi kimoutolu. Mou nofo maʻu ʻi he ʻofa ko ia ʻaʻaku. Kapau te mou tauhi ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni, te mou nofo maʻu ʻi heʻeku ʻofa. ʻO hangē foki kuo u tauhi au ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e Tamai, pea u nofo maʻu ʻi he ʻofa ʻaʻana. Ko e ngaahi meʻa ni kuo u tala atu, koeʻuhi ke kakato ʻeku fiefia, mo e fiefia ʻakimoutolu. Ko eni ia ʻa e tuʻutuʻuni ʻaʻaku, ke mou feʻofaʻaki, ʻo hangē ko e ʻofa naʻa ku fai kiate kimoutolu. Tala ʻe hai ʻoku ʻi ai ha ʻofa ha taha ʻe lahi ʻi he ʻofa ko ē ke ne liʻaki ʻene moʻui koeʻuhi ko hono ngaahi kaumeʻa? Ko hoku ngaahi kaumeʻa kimoutolu, ʻo kapau ʻoku mou fai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ou tuʻutuʻuni atu. ʻOku ʻikai te u kei lau kimoutolu ko e kau tamaioʻeiki. He tala ʻe hai ʻoku ʻilo ʻe he tamaioʻeiki ʻa e meʻa ʻoku fai ʻe heʻene ʻeiki? Ka kuo u ui kimoutolu ko ʻeku ngaahi kaumeʻa, koeʻuhi, ʻilonga ha meʻa ne u fanongo mei heʻeku Tamai, kuo u fakaʻilo kiate kimoutolu. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻa e Tamai, ʻoku ʻaʻaku ia. Ko e ʻuhinga naʻa ku pehē ai, te ne fai kiate kimoutolu. Veesi fakaʻosi. Ngaahi meʻa ko eni kuo u tuʻutuʻuni atu, koeʻuhi ke mou feʻofaʻaki. ʻĒmeni. Kole ki he setuata, taimi eni ke fakahoko ai ʻetau ngaahi tuʻutuʻuni. Kole ke u hūfanga atu. Talamalu e fonua, kae ʻumaʻā e fuka ʻoku kei vilingia. Fakafofongaʻi atu e pule lautohi ʻa Kolofoʻou, Melaia Tuʻipulotu. Fakahoko atu ʻetau ngaahi fanongonongo. Ko e kātoanga faka-Mē 2024, kamata ia he taimi 2 ʻa e efiafi. Ko e uike fāmili ki he taʻu ni, ʻe kamata ia ʻi he Sāpate kahaʻu. Pea ʻe kamata ʻaki ia ʻa e pōlotu ʻi he efiafi Sāpate kahaʻu. Ko e ngaahi polokalama hokohoko ʻo e uike fāmili ʻe toki fakahoko atu pē. Ko e lotu Mōnite ʻapongipongi ʻe fakahoko ia he taimi hengihengi. Kae lava e ngāue, ko e ngāue ko ia, ko e ngāue fakasiasi, ko e feingaʻi hotau ʻū sea ke maau, kole atu ki he siasi, Kolofoʻou, Kolomotuʻa, mou meʻa mai ki ai. Fakataha e kōmiti ngāue ʻa Kolofoʻou, Siasi ʻo Kolofoʻou, ʻe fakahoko he efiafi Tūsite taimi 6, Kalofiama ʻo Epworth. Ko ʻetau lī paʻanga, kole atu ki he punake ke fakahoko mai himi kae fai ʻa e lī paʻanga ʻa e Lautohi Faka-Sāpate, pea toki fai himi ua. Mālō. Ko e ngaahi fanongonongo mo e tuʻutuʻuni ia ki he siasi, ʻe fakahoko atu ʻe Pita Tangataotonga V, ko e sētuata. Hoko atu he taimi ni ki he lī paʻanga maʻa e Lautohi Faka-Sāpate. ʻOku ou laveʻi atu ʻoku tānaki pē ia he ongo sekelitali. Mou meʻa mai pē ki ai ʻi he peesi ʻi he Facebook, 87.5 FM. Ka ʻi he taimi tatau, ʻoku hounga ai pē ki he 87.5 FM, ko e fakamafola hangatonu ʻo e ouau malanga faka-Mē ʻo e taʻu ni, mei he falelotu Senituli mei Nukuʻalofa, tuʻunga he angalelei mo e tokoni ʻa e Talita Project. Ko e ʻuhinga e Talita, ʻoku hā he Kosipeli Sīsū Kalaisi, hono tohi ʻe Maʻake vahe 5 ʻo e vahe ka ko e veesi 41. Pea ne puke hono nima ʻo ne pehē ki ai, Talita kiumi. ʻA ia ko hono hiki, Siʻi taʻahine, ʻoku ou tala atu ke ke tuʻu. Pea fakamālō foki ki he faletohi ʻo Tumutuʻanga ʻOfa, ʻi he tokoni he fakamafola ʻo e lau faka-Mē ʻa e fānau. Talita Project, pea pehē ki he faletohi ʻo Tumutuʻanga ʻOfa, fakamālō atu. Kae malava ke tau kau mai ki he polokalama makehe ko eni mei he falelotu Senituli. ʻI he taimi ni fakahoko hono tāpuakiʻi ʻo e ʻofa kuo foaki mei heʻetau fānau. Ka ko e lī paʻanga maʻa e Lautohi Faka-Sāpate. Mou meʻa mai pē ki ai ʻi he Facebook, Ka ʻoku ʻikai ke ofi ia ʻi heʻetau ngaahi meʻangāue ke tau ongona lelei ʻi he ngalu ʻea. Ko e fuofua himi hono ua ʻe tau hiva ai, ko hono 651. Mou meʻa hake ke tau hiva. Sīsū Lami he ʻOtua, naʻa ke tamasiʻi muʻa, pea u fie fai ʻalā he sīpinga naʻa ke tā. Veesi 2, tau mai ā ke ta tatau ʻi he anga mo e lau, maʻa mo talangofua ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻOku ou fie tauhi maʻu ʻa e ngaahi ʻū fekau, nofo fakalaumālie ʻi he taimi fuli pē. Veesi 4, naʻa ke vēkeveke fai finangalo e Tamai, ko e ngaahi meʻa kotoa naʻa ke hanga ʻo liʻoa. Veesi 5, Sīsū anga fafau, kuo ʻofa ʻia, ke faʻiteliha pē he ʻū meʻa kotoa pē. Veesi fakaʻosi, ka pehē ʻe Tokia ʻoku ou Kalaisi ia, pea u hao maʻu ai pē mei he kovi fuli pē. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e toko tolu, ko e taha pē. Tapu ki he falelotu fakamanatu ʻo e ʻuluaki senituli ʻo e lotu, ʻoku fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Tapu ki heʻena ʻAfifio, Tama ko Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo Tonga, mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu atu ki he kau Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, Pilinisesi ʻEliana Nanasipauʻu Tukuʻaho, pehē kia Sālote Mafileʻo Pilolevu Tukuʻaho, mo e Fale ʻo Tupou. Tapu atu Lotangi ʻo Vaunukunuku, kae ʻumaʻā ʻa e houʻeiki ʻo e falelotu senituli. Tapu ki he kātoa ki ʻEpuʻefi ʻa Tupou Ono, Faleafā mo Haʻa Matāpule. Tapu ki he talēkita ngāue fakalaumālie ʻa e Siasi, Toketā Taliai Niumeitolo, pehē ki he faifekau pule ʻo e vahe kolo, ʻo e vāhenga Kolomotuʻa, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki faifekau kotoa pē ʻo e falelotu senituli. Tapu atu ki he kau fineʻeiki, kau tangataʻeiki ʻo e ongo kāingalotu ʻo Kolofoʻou mo Kolomotuʻa, pehē ki he pule lautohi, ongo pule lautohi Kolomotuʻa, Kolofoʻou. Tapu atu ki he kau failautohi, kae ʻumaʻā ʻa e fānau lautohi, makatuʻunga ai ʻa e ngāue mahuʻinga ʻo e pongipongi ni. Tapu atu ki he kau ʻaʻahi, kau muli kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he pongipongi ni. Fakataha moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakakakato ʻa e koloa kuo tuku mai ke fakakakato ʻi he pongipongi ni. Ka ʻi ai ha folofola kuo fili ke fai mei ai haʻatau poupou ʻi he pongipongi ni, hā pē ia he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe hiki tohi ʻe Sione vahe 15, pea ko e veesi 16A. ʻA ia ʻoku pehē, naʻe ʻikai ko kimoutolu naʻe fili au, ka ko au naʻa ku fili kimoutolu, pea naʻa ku fakanofo kimoutolu ke mou ʻalu kimoutolu ʻo fua, pea ke nofo maʻu homou fua. ʻA ia kaveinga e poupou ki he veesi, ko e fili koe ʻa e ʻOtua. Ko e fili koe ʻa e ʻOtua. For those non-speaking Tongan, our text for this morning is taken from the Gospel of John, chapter 15, verses 16a. And it read, "You did not choose me, but I chose you and appointed you so that you might go and bear fruit, fruit that will last." My theme is, "You are chosen by God." The sermon will be divided into three parts. First, God's choosing is unique. Second, God chooses and He empowers. and faith, God chooses us to bear fruit. The uniqueness of God choosing is a special privilege that sets each one of us apart. For just as He chose you, Samuel and David, for extraordinary purposes, He has also chosen one of you with a unique plan and calling in mind. Not only that, also remember that God not only chooses, but He also empowers who He chose. He empowers each of us with His Spirit to walk in His way and fulfill His plans for our lives. And that is what Fakamē is all about, embracing truth that God has chosen us to bear lasting fruit. Just as a tree grows and bear fruit, could God desire our lives to be filled with love, kindness, and lasting impact on those around us. On this Fakamē, let us recommit ourselves to being fruitful servants of God's calling on our lives, knowing that as chosen children of God, we are deeply loved, empowered, and called to bear fruit. Ko e vahe 15 ʻo Sione, ko e tokanga ia ʻa e failautohi faka-Sāpate ko Sīsū ki heʻene kiʻi kalasi lautohi faka-Sāpate naʻe toko 12 pē, ka kuo mole ʻa e tokotaha. Pea kuo toe pē ʻa e toko 11. Ko e tokanga ʻa Sīsū ki he toko 11 ko eni, ke nau nofo maʻu ʻiate ia. Pea ko e ʻuhinga e nofo maʻu, ko e talangofua ki heʻene folofola, ʻo fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻA ē naʻa ne tuki mo hono nofo kinautolu ki ai he taʻu ʻe tolu ko eni kuo hili. Ko e ʻuhinga ia ʻene folofola, ko au pē ko e vaine moʻoni ia. Ko kimoutolu ko e ngaahi vaʻa, ko ia ʻoku nofo maʻu ʻiate au mo au ʻiate ia, ʻoku fua lahi ʻa e tokotaha ko ia. Pea ko e talanoa ʻo e pongipongi ni, ʻoku feinga ʻa Sīsū ke fakamahino ki heʻene kau ako, ko ʻenau hoko ko e vaʻa ʻo e fuʻu vaine moʻoni ia, naʻe ʻikai ko hanau pole pe tukupā ki ai, ka ko e fili kinautolu ʻe he ʻOtua. Naʻe ʻikai ko kimoutolu naʻe fili au, ka ko au naʻa ku fili kimoutolu, pea naʻa ku fakanofo kimoutolu, ke mou ʻalu kimoutolu ʻo fua, pea ke nofo maʻu homou fua. Ko ʻetau veesi malanga ia ki he pongipongi ni. ʻUluaki, ko e fili ʻa e ʻOtua ʻoku makehe. Ko ʻetau fili ha taha ki ha fatongia, pe ko ha ngāue, ʻoku ʻikai ke tau fili noaʻia. Ka ʻoku tau fili ʻa e tokotaha ʻoku feʻunga mo e fatongia ko ia. Ko ia, ʻe ʻi ai hono ngaahi makatuʻunga ʻe fai mei ai ʻa e fili. Te tau ʻeke tohi fakamoʻoni ako. Fiemaʻu ʻene taukei ngāue, fēfē hono tuʻunga heʻetau nofo fakafonua. Pea naʻa mo hono lakanga he siasi, fēfē haʻane ngaahi lavameʻa, mo e hā fua te tau ʻeke. ʻOku mālie ʻa e fili tangata ia ʻa e ʻOtua. ʻOku fonu ʻa e Tohi Tapu he kakai naʻe fili ʻe he ʻOtua. Ka ko e kakai ia ʻoku ʻikai ke fai ki ai ha ʻamanaki te nau lava ʻo fai ʻa e fatongia. Ko hono fakalea mahino ange, ʻoku tō ia ʻi he anga ʻetau sivi. Ka ko e faʻahinga kakai eni ʻoku fili ʻe he ʻOtua, hangē kiate au, ko e fili ʻa e ʻOtua ʻoku fehangahangai ia mo e fili ʻa e tangata. Ka hili ange ko ia, ko ia e tangata mo e fefine feʻunga taha, pea mo e fatongia. Naʻe ʻikai ko kimoutolu naʻa mou fili au, ka ko au naʻa ku fili kimoutolu. He ko ʻene fili makatuʻunga heʻene kelesi. Ko e kau ʻaposetolo naʻe ʻikai ha taha ia ʻe pole ki he ngāue, pe ke muimui kia Sīsū. Ko Sīsū naʻa ne ui kinautolu, ko hono ui kinautolu mei he matātahi, he ko e kau toutai, ko e kau tānaki tukuhau, naʻe ʻikai ha taha kia Samiuela. ʻOku sio e tangata ki he mata, ka ʻoku sio e ʻEiki ki he loto. Ko e fili ʻa e ʻOtua ʻoku makehe, pea ʻoku ʻuhinga ʻene makehe, he ʻoku fakaofo. Lēsoni ʻa Ngāue he ʻaho ni, ko e talanoa ia he fakatumutumu mo e ofoofo ʻa Pita mo e kau Siu, he hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki he Senitaile. Pea kapau nau maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hai ʻe kakunga ke taʻofi kinautolu mei honau papitaiso? Ko ia naʻa nau papitaiso ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Fānau Lautohi Faka-Sāpate, ko kimoutolu ko e fili ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku fakaofo ia ki hono fili ʻe he ʻOtua e fānau. Naʻe feinga e kau ako ke taʻofi, kae talaange ʻe Sīsū, mou tuku pē ʻa e tamaiki ke haʻu kiate au, ʻo ʻoua ʻe taʻofi, he ko nautolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Moʻoni pē ʻa Molitoni, he foʻi ʻoneʻone na ʻaonga ki he hā? Ka pā peau mei he moana, ʻikai taʻofi he makana. Ko e ʻoneʻone ʻe lava. Himi 511 veesi 2. Ko e ua, ko e fili ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ne fakaivia. Ko e fili ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ne fakaivia. ʻOku kehe pē ʻa e fili ʻa e ʻOtua ha taha mei he fili ʻa e tangata. Ko ʻetau fili ʻa kitautolu ʻosi pē pea tuku atu, ke toki ako ai pē mo kumi ai pē hano taukei mo hano ivi ke fai ʻaki ʻa e ngāue. ʻOku kehe ʻa e ʻOtua ia, ʻoku ne ui pea ʻoku ne fakaivia. Ko e ʻuhinga ia e folofola ʻa Sīsū. Ko au, naʻa ku fili kimoutolu, pea u fakanofo. Ko e ʻuhinga ʻo e fakanofo, ko hono fakamafaiʻi, pe ko hono tapui, pe ko hono fakaivia, ko e keheʻanga ia ʻa e fili tangata ʻa e ʻOtua, he ʻoku ne fili ha taha ki ha fatongia, pea ʻoku ne fakaivia. Fekau ʻe he ʻOtua ʻa Samiuela ke pani ʻa Tēvita ke hoko ko e tuʻi ʻIsileli, ʻosi pē hono pani ʻa Samiuela ʻa Tēvita, pea naʻe ʻohofia ʻa Tēvita ʻe he Laumālie ʻo e ʻEiki. Mei he ʻaho ko ia, ui ʻa e tauhi sipi ke hoko ko e tuʻi, pea ko hono fakaivia ki he fatongia, ʻoku fai ia ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. Fili ʻo Mele ke hoko ko e faʻē ʻa e ʻEiki, ko e fefine mei he kolo tukuʻuta mei Nāsaleti, ko e fatongia lahi mo mafatukituki. Ka naʻe fakamalumalu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he kiʻi taʻahine tāupoʻou ni. Ka neongo naʻe taʻeʻamanekina ke faʻē ki ai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, kae fēfē, ko e fili ia ʻa e ʻOtua, pea ko ia pē ʻa e feʻunga taha. Ko e ʻaho ʻo e papitaiso naʻe hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kia Sīsū ʻi ha tatau ʻo ha lupe. Ko e fakamoʻoni ki hono fakanofo ki he fatongia, ko e meʻa tatau pē ʻi heʻene hāʻele hake ʻa Sīsū, pea ne tuʻutuʻuni ki heʻene kau ʻaposetolo, mou nofo pē ʻi Selusalema, kae ʻoua ke hifo hoku fetongi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea te mou toki hoko ko ʻeku kau fakamoʻoni, ʻo ʻikai ʻi Selusalema pē, ka ʻi Siutea kātoa mo Samēlia, ʻio, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Siasi, ʻoku uki ʻe Sione he ʻipiseli ʻo e ʻaho ni ke tau feʻofaʻaki. Mou ʻiloʻi ʻoku ʻikai ke fakamafasia, ko e lea mahino ʻoku ʻikai ke faingataʻa ʻa e feʻofaʻaki. Ko e hā hono ʻuhinga? He kuo ʻosi ʻomi ʻe he ʻEiki ʻa e ivi mo e mafai ke tau lava ʻo fai ʻaki ʻa e feʻofaʻaki. Ke fakaivia, fakatapui, pea mo fakanofo kimoutolu ko e fānau ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku malava pē ia ʻi he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakaʻosi, ko e fili ʻa e ʻOtua ke tau fua. Ko e fili ʻa e ʻOtua ke ke fua, pea u fua. Ko e ngāue kotoa pē ʻoku ʻi ai hono taumuʻa mo hono kaveinga. Ko e ʻuhinga ia ʻa e ui fakaofo ʻa e ʻOtua, pea mo fakaivia e kakai kuo ne fili, ʻoku taha pē ʻene taumuʻa ke nau fua. Ko e tangata kotoa pē ʻoku ne tō haʻane ngoue, ko ʻene taumuʻa pē ke fua. Ko e ʻamanaki ia ʻa e tauhi ngoue ki heʻene ngoue vaine, ke maʻu ha fua ʻoku taau. Mou meaʻi fānau, ʻoku ʻikai ha meʻa fakamamahi taha ʻi he moʻui ko eni. Ka ko e tōnoa ʻa e ʻamanaki, ko e meʻa ia naʻe hoko ki he tauhi vaine, pea mo ʻene ngoue. Toki hanuhanu, pea mo ʻene fakaʻiseʻisa, ʻosi hoku ivi heʻeku ngoue, pea u ʻamanaki ki ha kalepi huofaki. Kae tā, kuo fua mai ia ko e kalepi vao. ʻOku ʻuhinga e fua ki he liliu he moʻui. Ko e meʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻipiseli ʻo e ʻaho ni. Ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻEiki, fua mai ʻi he moʻui ʻa e fānau lautohi faka-Sāpate ʻa Saione. Ko e fānau ʻoku tui, pea mo feʻofoʻofani, melino, mo talangofua. Ko e taumuʻa ia mo e ʻuhinga ʻo e lautohi faka-Sāpate, ke fua, pea ke nofo maʻu he fua ko ia ʻo hāsino mai hoʻomou moʻui. Ko Pita naʻa ne fakafisingaʻi ʻa e ʻEiki, sio ki he fua. Kuo mole ʻa e manavahē kae tuʻu ʻo talaki ʻa e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi. Ko Tōmasi taʻetui, ko e fua, ko ʻene talaloto, ko hoku ʻEiki pē mo hoku ʻOtua. Ko e kau ako naʻa nau tātāpuni fale pē he loki ʻi ʻolunga, mou meʻa ange ki he fua. Ko ʻenau hū ki tuʻa ʻo fai ʻa e ngāue naʻe fili mo fakanofo kinautolu ki ai ʻe he ʻEiki. Ko Saula, fili ʻe he ʻOtua, pea liliu ai hono hingoa mei he Saula ki he Paula. Ko e tangata eni naʻa ne fakamamahiʻi ʻa e kau lotu. Ko eni, kuo hoko ko e ipu mātuʻaki fili ʻa e ʻEiki, ke ʻave hono ongoongo ki he Senitaile. Pea fielau ʻa e fua ʻenau ngāue, talamai, naʻe ului ʻe toko 5000 ʻi he ʻaho kotoa pē. Lea ʻa Paula ki he siasi ʻo Kalētia ki he ngaahi fua ʻo e Laumālie. Fānau, ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ke hā mei hoʻomou moʻui mo ʻetau moʻui. Kalētia vahe 5 veesi 22 ki he 23. Ka ko e fua ʻo e Laumālie ko e ʻofa, ko e fiefia, ko e melino, ko e anga mokomoko, ko e anga ʻofa, ko e anga tonu, ko e anga falala, ko e anga kātaki, ko e anga fakamaʻumaʻu. ʻOku ʻikai ha meʻa ke taʻofi ʻa e ngaahi meʻa pehē. Niʻihi ia ki he lautohi faka-Sāpate, ʻosi pē ʻa e ʻaho ni, kuo nau mātuku atu. ʻOku ʻikai ko ha fua ia ke hā mei he fānau lautohi faka-Sāpate. Ngaahi mātuʻa, tauhi fānau, ko e lautohi faka-Sāpate ʻoku ʻikai ko ha fatongia ia pē ʻo e kau pule lautohi mo e kau failautohi. Ko hotau fatongia kotoa. Ko ho fatongia mo hoku fatongia, ko hoʻo meʻa mai ʻo ʻomi hoʻo fānau ki he lautohi faka-Sāpate. Kapau ʻe pehē ʻa e 2024, pea tā kuo hā mai ʻa e fua heʻetau moʻui, ʻa e kāingalotu ʻo Saione. Ko e ʻEiki naʻa ne fili ʻetau fānau ke nau kau he lautohi faka-Sāpate ʻa Saione he 2024. Ko e ʻEiki naʻa ne fili ʻa e pule lautohi mo e kau failautohi ʻo e 2024. Ko e ʻEiki pē naʻa ne fili koe, ko e mātuʻa tauhi fānau, pea ko ʻene ʻamanaki ki ha fua. Kaveinga, ko e fili koe ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ko e fili kitaua ʻa e siasi. pe ko hotau vāhenga ni. Manatuʻi ko e fili ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke u laveʻi ʻe au pe ʻoku tatau mo e fatongia. Ka ki he ʻafio mai ʻa e ʻOtua, ko koe ʻa e tangata mo e fefine, tamasiʻi mo e taʻahine feʻunga taha mo e lakanga ko ena he 2024. Ko ia naʻa ne fili koe, pea ne ʻomi hono Laumālie ke fai ʻaki hotau fakaivia, pea ko hono taau ke hā mai ʻa e fua ko ia ʻi heʻetau moʻui. Manatuʻi, ko e fili koe ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Ko e himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau malanga fakafetaʻi he pongipongi ni, ko e 555 himi, 555, kātaki mou meʻa ke tau hiva. Hanga mai mei langi ʻEiki, ki ha hū ha tamasiʻi, ʻoua te taʻetokaʻi, ka ke ʻaloʻofa mai. ʻOku vale hoku loto, fakaʻilo mai ha poto. Naʻa ke tamasiʻi ʻi muʻa, tauhi pē ki hoʻo mātuʻa. Veesi 5. Tamasiʻi ʻo Nasaleti, tuku mai ho faiʻehi, ke u fehiʻa ki he kovi, he lea ʻuli mo loi. Veesi fakaʻosi. Tamasiʻi ʻo Nasaleti, naʻa ke fonu he kelesi, ʻomi foki ke u ʻaonga, ʻofa ki he meʻa kotoa. ʻEtau kelesi, ko e nonga ʻa e ʻOtua ʻoku mamaʻo ʻi he tatae ʻa e ʻatamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi homou loto mo hoʻomou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ke hoko atu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo nofo maʻu ai pē ʻiate kimoutolu. ʻĒmeni. Pea ko e lava kakato ia ʻa e polokalama kātoanga fakamē ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Nukuʻalofa mei Falelotu Senituli Saione, ʻi he polokalama ne hāʻele ai e Tupou, ko ʻEne ʻAfio Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Pea pehē foki ki he Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae pehē ki he Fale ʻAlo, Pilinisi Tāufaʻāhau, kae pehē ki he kau taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, Pilinisesi ʻEliana Nanasipauʻu Tukuʻaho, pea mo Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tukuʻaho. Fakatauange pē leva ʻoku taki lelei atu e polokalama, pea ʻoku tuʻunga ai pē ʻetau kau fakataha ʻi he fakamafola e ʻaho ni he angalelei ʻa e Talita Project. Pea ʻoku feʻunga mālie pē ʻa e fakaivia he Talita Project he polokalama fakamafola e ʻaho ni. Hangē ko ia ko e konga folofola ne toʻo mei ai e hingoa e kautaha ni mei he tohi ʻa Maʻake vahe 5 veesi 41. Pea ne puke hono nima ʻo ne pehē ki ai, Talita kiumi, ʻa ia ko hono hiki, Siʻi taʻahine, ʻoku ou tala atu ke ke tuʻu. ʻI he kau ko ia ʻa e fānau fefine, pea mo ʻetau fānau tangata ʻi he ngaahi polokalama fakamē, ʻo tatau pē ʻi heni ʻi Tongatapu ni kātoa e ngaahi vahefonua, tau kau fakataha ʻi he ʻuluaki Sāpate ʻo e māhina e fāmili, ka ko e Sāpate ko ia ʻa e fānau, Sāpate fakamē. Pea ʻi ai mo e fakamālō loto houngaʻia ki he Friendly Islands Bookshop, ki heʻetau fale tohi, ki he pule mo e kau ngāue, fakamālō atu hono fakaivia ʻa e 87.5 FM ka tau kau fakataha ʻi he fakamafola mei he falelotu Senituli. ʻI he polokalama, mou meʻa mai pē ki he ngaahi hiva ko eni ʻoku kei fakahoko atu heʻetau fānau mei he choir ʻa e fānau, pea tokoni pē ki ai mo e hiva lahi ko ia ʻa e siasi ʻa e Maopa. ʻI ai e fakatauange hokohoko atu ai pē ʻetau kau fakataha ʻi he ngaahi Sāpate ʻi he māhina ʻo e fāmili. Kae tuku pē foki ke u toe fakaongo atu e fānau ko ia ne tau kau fakataha ʻi he fakamafola ʻo e pongipongi ni. Ko e himi ʻuluaki ne meʻa ai ʻa Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, Pilinisesi ʻEliana Nanasipauʻu Tukuʻaho. ʻI he ngaahi folofola, Saame 98, veesi 1 ki he 9, ko Florence Mapukava, Leleihua Lanivia, Mikaela Takataka, Melelina Lavakeiʻaho, ʻOnevao Tuʻipulotu, pea pehē foki ʻi he folofola mei he Tohi Ngāue, vahe 10, veesi 44 ki he 48. Ne fakahoko atu ʻe ʻOlivia Filipine Toli, Gina Faye Tuʻitavake, Meleane Vilingia Koloa. Ko e tohi ʻa Sione, vahe 5, veesi 1 ki he 6, ne fakahoko atu ʻe ʻAiteni ʻAso, Deborah Palu, ʻIsimeʻeli Ratrotro. Sione vahe 15, veesi 9 ki he 17, Tuʻipulotu Manu, Pelenaise Lolohea, Nancy Fakaʻosilea, ʻIleini ʻUlakai, Fiona Mapukava, Senifa Tafea, Meleane Fakateli, Rodney Polelei mo Wilson Mapukava. Himi hono ua, ne fakahoko atu ia ʻe Fetutuki ʻUlakai. Himi 651, fakahoko atu ia ʻe Fetutuki ʻUlakai, Heu Feiloaki, Henry Mapukava, Tuʻiʻutuluaʻi Vī, Sēmisi ʻUluaki pea mo Poʻuli Lātūʻila. Ne hoko atu ki he malanga, ko e faifekau e ʻaho, Faifekau Pōhahau Palu. Himi tolu, 555, Setaleki Kaveinga Havea, Sierra Brian Fonua, Manavahetau Hōlani ʻAholelei, mo Mele Lilieta ʻEukaliti. Pea pehē ki he kelesi, Fakahoko pē ia ʻe he tangata malanga mo e kakato e fakamafola e ʻaho. ʻOku ʻi ai foki e konga hono ua ʻetau polokalama ʻanai ia ʻa e Fiafia, mei heni pē he falelotu Senituli, ka ko e ngata eni e fakamafola. Fakamālō pē ki he Talita Project, pea pehē ki heʻetau fale tohi ʻi hono fakaivia e 87.5 FM ʻo tau kau fakataha ʻi heʻetau letiō pea pehē foki he Facebook. Fakatauange pē naʻa tau taki lelei atu e polokalama fakamē ʻa e fānau mei he falelotu Senituli ki he Tonga kotoa. Kau ngāue ko ia e ʻaho ni mei he ʻenisinia ʻetau ongo mo e letiō, ne fakafatongia atu ʻa Mesake Fahamokioa. Mei heʻetau Facebook, ʻAlipate Kisina Junior, pea pehē kia Webster Lea, pea mo Pita Takafua. Ko e tokotaha fakahohaʻa, ko au ko Aneti Kanoataʻa. Fakatauange ke mou maʻu ha Sāpate kelesi ia, mo mou tāpuaki foki. Mou meʻa ā.